Malɛ. Cɛ kɔn diaal nɛr kɛ malɛ. La point in go̱o̱rä ruacɛ thi̱n. Ci kɔn diaal ŋa̱c ko thiaŋ ci riey cɛ bɔ kä Parial. Bumä under Dɔmɔ Payam. Ci kɔn diaal liŋ mi nan run waŋ kä ci kɔn diaal liŋ thiaŋ. The same government mëë ci na buk pan kä Dɔmɔ. Cɛ nyɔk bok kɛ jɛ rɛy warɛ mɛ kä Wulaŋ County. Kuɛ la wec mi cual i̱ Yiŋ. Dee thiec di kula ɣöö yɛn i̱ ti kɔn la ciɛ manda tin te kɛɛl kɛ kumɛ min te kä Wulaŋ. Dääk Yiɛŋ kɛnɛ Wulaŋ lɛ ŋu? Mi ji̱ ram mi ŋäc Wulaŋ gɔaa. Dääk Yiɛŋ kɛnɛ Wulaŋ lɛ ŋu? Kɛ guɛc jɛ ɛn Yiŋ kɛnɛ Wulaŋ. Kɛn 35 minute bi cop kä Yiŋ. Dääk dee lɛ ŋu kɛnɛ Wulaŋ? Yɛn i̱ di kɔn la ciɛ manda tin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä Wulaŋ. Ni di kɔn näk ciɛ manda 24/7. Cia liŋ ko ca na näk rɛy border kä wec mi cual i̱ Gɛl Acal. Ɛn nɛ. Ɛn ciɛ mi gɔaa mi lurɔɔdɛ. Ɛn tämɛ riey ja bo̱o̱kni ɛn tämɛ mi ruac kɔn. Ja bo̱o̱kni kä Yiŋ. Ja bo̱o̱kni kä Bimbim. Duŋ mi kuayɛ lɛ ka̱m lɔcdä. Kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ ti te rɛɛk wäär mi cikɛ dee niɛn thi̱n. Duŋ ni ɣöö despite that bi ni kuer tɔŋ ba dɔp ni Wulaŋ yɛ däm kän. Mɛni kɛn yɛn ni di kɔn la Nuääri tin te kä Wulaŋ. Ni naŋ rɛw ti bi ni ŋa̱r kɛ wi̱i̱ ran. Ca ran mi päl. A kualar yɛ gɔaa liɛŋɛ jɛ. A wä ni ji̱thun. Yɛn Nuääri kɔn te Wulaŋ. Ca raan mi päl ɛnɛnɛ wi̱i̱ raan mi raan ŋa̱r kɛ liɛŋɛ jɛ. Ɛn dee ni di kɔn ji̱ wä kä Baliet kuak a appreciate ɛlɔ̱ŋ. Kɔ ɛn mi ci kɛn wä lat kuac a appreciate. Ji̱ mi naan ci wä guami. I really appreciate them. Cikɛ lat mi gɔaa lat. Min kun i̱ di lar yɛ. A wäri nɛmɛ yɛn i̱ te Wulaŋ tɔ wäri nɛmɛ. Ram mi kän mi̱th a rɔ cu bikɛ mi̱th. Ram mi kän mi̱th a rɔ cu bikɛ mi̱th. A wä lɔcdun in gɔaa ram mi kän mi̱th a rɔ cu bikɛ mi̱th. Wulaŋ bi ni kuer tɔŋ nɛ bɛ dɔp bɛ thawali bɛ dɔp. Tämɛ bi raan wä kä nhial mi tëë ni gua̱a̱r mi tëë thi̱n. Kuɛ ko̱r kuɛ jɛ mobilai kä cɛ bi cop thi̱n. Wun mi yɔal Kiir Mayar wec däkɛ tëë ni kä Jup ca wi̱i̱ ko̱r. Kä däkɛ jɛ wec. The same thing mi mäni kɔn bä. Bi ni kuɛ tɔk ni Wulaŋ bɛ dɔp bɛ dɔp ni cɛ kɛn ni dɔp wäri ni mɛ mi kä raar rɔ go̱r kuän. A raan kuän a rial ɛ kä ala wec ɛmɛ. Nɛmɛ mi nɛn yɛn a guam ɛmɛ. SPLM ɛmɛ. Cɛ gua̱n kɔn cɛ kɛ näk. Ala mun mɛ mɛ go̱r kɛ jɛ ca go̱r jɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi kui̱ci. A wä lɔcdɛ gɔaa. La mun mɛ go̱r kɛ jɛ. Ci gaat Nuääri cikɛ li̱w thi̱n. Kä ni ri gɔn däk wec. Tämɛ bi tha̱a̱ŋ nath kä nhial mi kui̱ yɔ̱ŋ. Ni ri gɔn däk wec ti dak kɛ wec in tämɛ kɛ kɛn dup pa̱a̱n ɔ ti nak na 24/7. Mɛ kualɛ lar yɛn ɛ thok kur jiök ɛ tuɔɔk. Naan cɛ tekɛ ruac mi cia liŋ ko nɛy ti kɔn la ji̱ nyaŋɔrä. Ɛ cikɛ duɔl. Ruacdan yiëë kac. Kɔn tämɛ kɛn ji̱ Nyɔŋɔrɛ ti te Wur Miɔal Kuaŋ Ker thi̱n. Kä ram nan la kuäär, mɛ la kuäär Bɔk Lual. Kɔn i̱ da̱ŋ rɛw ti̱i̱ kɛ kɛn i̱ ti kɔn in tin ruac ji̱ wec kɛ thokdiɛn. Gat gua̱a̱lɛn cuɔɔr bɛ raan cam ni da̱ŋ rɛw ti. Cuɔɔr ni bɛ raan cam. A wä lɔc raan ni gɔaa. Cuɔɔr bɛ raan cam, bɛ raan cam nɛn ni naŋ rɛw ti. Ci raan tuŋ mi bɛl nhial ni. Kɛ ɣöö nɛɛ kɔn tin ca näk cakɛ bi betray. Cuɔɔr bɛ raan cam ni naŋ rɛw ti cɛ däm kän. Cuɔɔr bɛ raan cam. A wä lɔc raan ni gɔaa liɛŋɛ jɛ. Ram mi thil ji̱th a wä lɔcdɛ. Ɛn ɣöö ji̱n a jiɛn ji̱n a wä ba liɛt cia liŋ. Kä the same people te wä thɔŋ mi ŋot kɛ bä ka thi̱n. Cuɔɔr bɛ raan cam ni naŋ rɛw ti. A wä lɔc raan. Liɛŋɛ jɛ. Kɔn ɛmɛ. Kä nɛy ti kɔn in pay buk i̱ yiŋ. Kɛ kɛ ciɛ läŋ. Nɛy ti a buk i̱ bim bim tɔ. Kɛ ciɛ läŋ. Cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. A wä lɔc raan in gɔaa. Ciɛ Nyɔŋɔrɛ nɔmɔ. Ciɛ mɛr kɛm. Ciɛ ji̱n Wur Miɔal i̱ Kuaŋ Ker yɛn ɛ Dɛŋ Kuɔn. Yɛn ɛ gat wec Dɛŋ, I mean, kɛ Dɛŋ Kuɔn. Bi cuɔɔr raan cam nɛn ni naŋ rɛw ti. Cuɔɔr bɛ raan cam. Mi kua ben kä la kɔn Nuääri. Direction ci kɔn kui̱c. Mi la wa ca direction kui̱c, ci kɔn kui̱c direction. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛni mɛ tuɔɔk rɔɔdɛ. Jɛn ciɛ political issue. Ɛ tribal conflict. Kun i̱ ti ŋuan la deny duɔ̱ɔ̱rɛ politic. Politic bi ta̱a̱ cunu. Daa politic di. Ciɛ politic. Nɛmɛ ɛ mi cualɛ tribal conflict. Ram mi kui̱c a wä lɔcdɛ. Mëë kum mɔ, in wa bok ni civilian ɔ. Kɛn IO base ni ŋa̱ckɛ kɛ. Gua̱a̱r dan ti ji̱ IO thi̱n ŋa̱ckɛ kɛ. Ɛŋu ca wa bok ni kɔ? Mi wa bok ni civilian ni. Ciɛ kɛn yɛn youth kɔn in te kä Wulaŋ. Te yɛn ɣöö tëëkɛ kumɛ mi ku yɛn go̱o̱r yɛn luɔrɛ, governor mi go̱o̱r yɛn luɔrɛ. I̱ tëëkɛ governor bä kä Wulaŋ. Mi kuan a lɛ näk ɔ. Kä governor run jɛ nɔn bidɛ. Cieŋ gua̱a̱r. Thuɔ̱k la latkɛ Wulaŋ mi ni kuɛ tɔɔŋ ni naŋ rɛwt. Cɛ kään yɛn dɔp ni. Dɔp thɔ walɛ. Ɛn tämɛ mi ram mi kärɔ rialikä dee ɣöör ɣöö dee rɔ rialikä dee rɔ wi̱i̱ rɛl. Cɛ kään yɛn waŋ ni Wulaŋ. Bɛ waŋ thɔ walɛ. Jɛn message lat ni mi yowu. Message lat yɛ. Bɛ waŋ thɔ walɛ Wulaŋ. Cɛ kään. Kɛ NGOs ni kɔn dee kä Wulaŋ. Ɣöö dee yɛn evacuate. Math yɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Dee yɛn jiɛɛn a ŋuɔ̱t. Min dee ni lar yɛ. Jɛn message go̱o̱rä lat yɛn ɛmɛ kɛ jɛ rɛy warɛ mɛ. Ram mi ci jäk dee go̱o̱r dee share kɛ dee jäk, nɛy ti kɔn la prɛn kɔn ti kɔ̱kiɛn ti te gua̱th ni kɔ̱kiɛn. Mani nɛy ti kɔn ti kä Wulaŋ. Ala wec mi nɛn yɛn ɛmɛ. Kɔn ɛmɛ jɛn symbol duŋ SPLM. Min ci rɛydɛ kulɛ ben tekɛ part in diaal. Te rɛydɛ kɛ IO, te rɛydɛ kɛ IO 1, kɛ IO 2, kɛ SPLM, kɛ real SPLM. Jɛn ku kɔn diaal ɛnɛ. Ɛn party nɛmɛ. South Sudan thil ram di banyɛ. A dhɔran kɔn diaal. Ciɛ dhɔran kɛl. Bi lɛ̈ɛ̈ndiɛn kɛn ja̱a̱ŋ dee ɣöö ɛ Nuääri. Ba kɛ woc kä South Sudan. Ba kɔn juɔc kä kɛm. Mäni ɛ kɔn bä. Ɛŋu ci kɔn kɛ lɛ juɔc Kenya kɛnɛ Uganda? Ka ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö rɛy ni̱n ti ba kɛ juɔc Kenya kɛnɛ Uganda. I hope so. Kɔn dämɛ destruction pay lat guamɛ kä Adɔŋ. It's good. I really appreciate those people. Ɛ lat mi mi gɔaa. Yɛn ɛ nhial ba tuak message mi guɛ jɛ gɔaa. Larɛ jɛ kuäärun. Jiökɛ yɛ cuɔɔr bä raan camɛ ni naŋ rɛw ti rial rɔɔdun kɛ. Kɛ ɣöö Nuääri bä ɛn ɣöö tëëk mi tuɔɔk la ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö yɛn Nuäärä yɛn ni kɛ thok Nuäärä. Ram mi kɛn mi̱th wäärä ni a mi̱th. Ram mi kɛn mi̱th wäärä ni mɛ kɛ ɣöö Wulaŋ kɛnɛ Yiŋ garɛ. Dääkdiɛn ɛ läŋu. Wulaŋ kɛnɛ Yiŋ, ram mi ŋäc Wulaŋ ɛn guɔ, Wulaŋ kɛnɛ Yiŋ dääkdiɛn ɛ läŋu. Kä Yiŋ tëëkɛ ji̱ IO diaal thi̱n. Mi ti̱i̱ kɛ sɛn. Yiŋ tëëkɛ ji̱ Wulaŋ diaal thi̱n. Yiŋ, I mean, tëëkɛ Ja̱ŋ, tëëkɛ ji̱ IO diaal thi̱n. Ɛ puɔ̱ny Yiŋ. Ɛn kä nɛy ti vulnerable people. Kä nɛy ti kɔn ti thi̱n. Thilɛ ji̱ IO diaal thi̱n. Ŋu wa i̱ buk kɛ jɔk. Yiŋ ŋu wa i̱ buk kɛ jɛ mɔ. Thiec rɔɔdu ji̱ ram. Ɔ kä yɛn nɛy ti kɔn in tin ci duɔl walɛ kɛ wut mi cuali Kuaŋ Kir. Kɛ wut mi cuali Gatwec Dɛŋ. Dɔm thiaŋ ya buk. Ji̱ dɔm thiaŋ mi a buk. Cikɛ ji̱ Nyɔŋɔr ya buk bä. Dɔm ŋän Nyɔŋɔr dääk dee lɛ ŋu. Dääk Nyɔŋɔr kɛnɛ dɔm lɛ ŋu. Kɛ mi ci dɔm buk. Ci Nyɔŋɔr ci buk. Mi ci dɔm buk, ci Yiŋ buk. Mi ci dɔm buk, ci Kur Muɔt ci buk. Kur Muɔt one. Mi ci dɔm buk, ci Kur Muɔt two ci buk. Mi ci dɔm buk, ci Yiŋ buk. Ŋu dee kɔn kulɛ lip. Ɛnɔ, ci dɔm buk, ci Barma ci buk. Mi ci dɔm buk, ci Yiŋ ci buk. Kuɛ la läŋu. Mi dee kɔn kulɛ lip bä la wä bi kɔn ku nyuur. Ey. Ma mi cɛ buk dɔm ma jɛ nɔ kɔn ji̱ Nyɔŋɔr banɛ ku nyuur. Ey, kɔn ji̱ Yiɛŋ banɛ ku nyuur. Ey, kɔn ji̱ Barmac banɛ ku nyuur. Kɛ bä ni wecɛ mi cuali ni dɔm. Cɛ kulɛ yiɛ mi la tuɔɔk kä Gambɛla guam. Mi ca Nuäär näk yɔ, mi na wä thiec i̱ duɔ̱ɔ̱r kä Nuäär cieŋ a ca näk ɔ. Ey. Ɛ wut Lɔɔkä. Ey. Ɛ wut Gaa-jaak. Ey. Ɛ wut Gaa-jiök. Bi ka̱n thɛn ɛ duul a wä loc tɔ̱ɔ̱c. Ciɛ jɛn dee wul yɛ mi tuɔɔk ɛ täm. Ɛ täm mi cɛ ku bok ni Yiŋ. Yiŋ dääk dee kɛn Wulaŋ ɛ läŋu. Ɛn ni yɛn Nuäär wäŋ ni ri kɔn ni kä Wulaŋ. Mäni youth kun. Mäni ti lɛ rɔɔdiɛn ni politician ni. Ti rɛɛ rɔ politician ni tin te kui̱ yiëër Nyɔŋɔr la wä tɔc kui̱ yiëër kä Nyɔŋɔr kä run waŋ bi wä luny Wulaŋ. Gat gua̱a̱ lɛn. Mi wi̱i̱ wä Wulaŋ yɔ run waŋ waŋ caŋ yɛ bi nɛn. Cɛ ilɛ thuɔ̱k. Te yɛn go̱o̱r dho̱o̱l yual Nhial Jɔɔk Gat Kuɔth ɔ, Nhial Jɔɔk. I̱ derɛ jiɛn ŋä Nyɔŋɔr. Nyɔŋɔr mi naan dhɔr man ŋa. Ji̱ IO dee yɛn lo̱k Nyɔŋɔr. Ɛn i̱ wuni. Ɛ raan wi̱cdɛ car gɔaa. My last message ɔ, ɛ jɛn ɔ thilɛ ɔ pälikä. Pälikä thilɛ kulu kulu. Wulaŋ ni naŋ rɛw ti. Mi ni kuɛ tɔɔŋ bɛ dɔp tɔwal thilɛ mi lat thi̱n dɔpɛ. Mi kucɛ ignore kiɛ ciɛ ignore ɛmɛ go̱o̱r ji̱n ɔ. Jɛ ruacdan di ŋok ruacdan ɛmɔ. Ɛn ni ram mi kän mi̱th a mi̱th a wäär ni mɛ. Mi kin mi̱th mi̱thni a wäär ni thiɛŋ ji̱du. Thiɛŋ ji̱du gɔaa. Take it from me. Ji̱n message di lar yɛn ɛmɔ.